Cic gornel gyntaf noson i'r ymwelwyr ma hi. Cic ddofn. Dim yn glir eto, mae'n rwyd! A Ben Nash sy'n ei hawlioi. Ansicrwydd amddiffynol gan y tîm cartra. A Ben Nash oedd yno i fanteisio'r hynny. I faint o le i Ben Nash gam ymlaen ar yr ochr draw. Croesi'r llinell hanner. Maseb ar ei ôl o. Ond y bas yn canfod no Edwards. Y bas arall ymlaen at West. West yn ystyried tanio. Rhys Hughes yn tanio! Ac yn dwblu mantais yr ymwelwyr o di allan y cwrt Cosby. 2 gôl mewn ychydig dros 2 funud. Digby yn fler. Cyflwyno'r meddiant yn ôl i'r ymwelwyr. Woodcock yn troi. Ond yr ergyd heibio'r postyn. Digby yn ymestyn i gam yr amddiffynwr canol. Croesi'r llinell hanner. Hall yn disgyn. Ac ar ôl meddwl amdani, am enid, Mr Livesey y dyfarnwr yn penderfynu bod na drosedd, a mae'n gico'r smotyn i'r Bala. Hussein Mehaseb, prif sgoriwr y Bala tymor yma. Ac yn taro'r bel o dan Kit Markerson ac yn haneri mantais Cei Connah. 8fed gôl Mehaseb ym mhob cystadleuaeth tymor yma. Codi'r bel tuag at gwrs Cosby'r Bala, yn digyfeiriad oedd hi. Mendes, dwy'n y meddiant, Mehaseb a draws at Hall. Hall ddim yn cam sefyll! Ond Markerson yn gwneud yr arbediad efo'i draed. Nod i hangfa i Cei Connah. Mi ddyla Lewis Hall fod wedi sgorio. Lewis Hall. Hall yn gwneud yn dda. O dau mewn coch o'i gwmpas o dyma fo unwaith eto Lewis Hall. Wedi gweld Mendes ar yr ochr draw. Masana Mendes i mewn i gwrs Cosby. Yn ffigio mynd un ffordd. Ac yna i ergyd o. Yn taro cefn Jacob Tarasenko. A mi oedd yr ergyd ar y targed. Ond blaenwr y Bala yn gwneud y gwaith amddiffynol i'r ymwelwyr. Bel yn canfod West yn y pen draw. A draws at Hughes. Rhys Hughes yn creu lle iddo fo un! Ac yn crymanu ergyd fod feddi heibio'r postyn. Cai Edwards. Lletraws unwaith eto. Cyffyrddiad bach yn ôl at West. Cook. Efo'r croesiad. A'r bel yn disgyn ar traws. Da ddim yn glir eto. Drech, Rhys Hughes. Cael ei rwystro. No Edwards. Ar hyd y llinell hanner. At Ben Nash. Eto. Ben Nash yn camu mlaen. I mewn i'r tir gwag. Bradley'n croesi! A Callum West! Sy'n ei gwneud tîm dair i'r ymwelwyr. Triongla bach taclus yng nghanol y cae gan y nomadiaid. Cyn i Nash gam i mlaen. Bradley. Gan fod Rhys Hughes. Hughes efo rhywfaint o le ac yn tanio. Yr ymdrech isel yn syth at Joel Torrance. Get up! Get on the pitch! Stay up! Digby dros yr amddiffyn! A Markerson yn gwneud yr arbediad o'r foli gan John Owen. Pas McGivern. Syth at Rhys Hughes. Ismail. Can fod Callum West. Erwal e gan ddo ochr draw. West. Dwngsio heibio i ddyn. Ac yn canfod Rhys Hughes. Mi ddyla Hughes wneud y well. West! Di hangfa i'r Bala. Mi ddyla y 3 pwynt bod wedi sicrhau